Parempoolsed kogunesid täna üldkogule, et valida erakonnale esimees ja uus 14-liikmeline juhatus. Täpselt seesama juhtkond tüürib värskemapoolse erakonnaga vastu märtsikuus toimuvatele Riigikogu valimistele. Kuigi erakondade populaarsusküsitluste järgi on parempoolsed pikka aega püsinud üle valimiskünnise, tuleb neil siiski end rahvale rohkem tõestada kui juba vanad ja tuttavad erakonnad. Konkurents on väga ebaõiglane, et me oleme võrrelnud seda jooksuvõistlusega, kus vanadele erakondadele on jalga antud nende jalajärgi tehtud jooksutossud, aga meie seal kõrval peame pingutama kas paljasjalgsetele või potikud jalas, aga me ei virise, vastupidi, me pingutame, et see, mida me ütleme, on ühiskonnas edasiviiv jõud, seda teeme ise ka. Kuigi erinevad majandusanalüüsid näitavad väikest ent kindlat majanduskasvu, on seis siiski keeruline. Seda kinnitab ka parempoolsete liige, Rae vallavolikogu esimees Andres Kaarelson. Ja nagu enne valimisi ikka kombeks, lubab ka tema, et just nende erakonna valimine toob maksuvabama elu. Majanduskasv on olnud sellel aastal selline 2+%, mis on tõsi positiivse poole peal, aga maksulaekumine riigi eelarvesse on kõigest 1,2%, nii et võib öelda, et ikkagi majandusele ei lähe hästi ja kindlasti ka inimestele ei lähe nii hästi, kui ta peaks minema. Ja meie selge seisukoht on, et makse tuleb langetada, käibemaks ja tulumaks alla tuua ja kindlasti automaksu registri osa on ka täiesti üleliigne, mis on ühe sektori majandusest täiesti maha tapnud. Üks teema, mis parempoolsete juhi sõnul väga suurt tähelepanu vajab, on tervishoid. Me peame lahendama probleemi, et inimestele arstiabi kättesaadavus jääks alles. Et see selline sotsialistlik lähtenurk, mida me eelmisel nädalal kuulsime, et kuskil on mingi riigi raha, mida pannakse tervisekassasse juurde. Ma tahaks öelda, et härrad ja prouad ministrid, sellist asja nagu riigi raha ei ole olemas. See on raha, mis tuleb kõikide meie taskust maksumaksjatena. Või kui me räägime sotsiaalsüsteemist, me oleme öelnud, et meie andmetäis riik teab, kus on abivajajaid. Aitame palun abivajajaid. Parempoolsete üritusel võis täna näha ringi liikumas ka värskelt erakonnast Eesti 200 välja astunud Riigikogu liiget Kalev Stoicescut. Kas see tähendab, et ta on oma otsuse uue poliitilise jõuga liitumiseks juba teinud? Mind kutsuti siia ja ma loomulikult võtsin kutse vastu, sest ma kaalun seda erakonda ja see on loomulik, et see on kõige parem võimalus kuulata, näha, millised on parempoolsete eesmärgid ja nende saavutamise viisid, kuidas nad neid näevad ja plaanid siis eesseisvateks Riigikogu valimisteks, nii et ma arvan, et tuleval nädalal teen oma päris lõpliku otsuse, mis erakonnaga ma soovin liituda.